It's running like a dream. This ride is yours. Oh, yeah! Ausstiege, ui. Und dann gibt noch eine Belohnung. Und da hinten gibt einen Auftrag. Da ist wieder was drin. Ich glaub, da füllt jemand die Mülleimer noch. Pass auf, en Drink brauch ich nicht. Modifizieren kann ich aa nix. Aber reparieren. Na gut, passt schon. Meine Fähigkeiten, nur en Punkt hab ich. Mehr Schaden. Erhöht den Schaden, wenn ich betrunken bin. Aber wann bin ich betrunken? Das ist die Frage. Nimm das da. Mach mehr Schaden, schadt nie. En Molly. Das ist die Belohnung, mehr nix. Toll. Some fucking vacation, huh? I can help you out, though. You need a weapon, I'm your guy. Bricks and baseball bats can only take you so far. Torch 'em. They burn real easy. Get yourselves a couple of Molotov cocktails, and you can burn up a whole mob of those motherfuckers. You bring me a couple, and I can make you a few cocktails, if you catch my drift. Jetzt möcht er fünf Flaschen Alkohol. Sure. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. So you wanna burn those bastards or what? Hab ich die beieinander? Nix, gell? Okay, Leute, dann, mir sagen, jetzt mach ich noch eine Aufgabe. Und dann leg ich eine Pause ein. Pass auf, der da hinten. Da muss ich Bericht erstatten. You found her? They're still here. Fuck it then, I'm out of here. So, da gibt's Cash. 46 Dollar, gell? Mehr hat er nicht. Ja, gute Frau, braucht mich gar nicht anschauen. Geh lieber, bevor es mich aufhalt. Any luck, mate? Er sitzt da im Finstern rum. Ja, pass auf. Aufgabe. Eine mach ich noch. Die Zeit totschlagen. Hilf Mike und Dominique. Scheiße. Feuer und Flamme. Nimm mir dies da. Und das befindet sich da hinten. Scheiße, der wieder hinten sausen. Ich schätze mal, das wird ein ewiges Hin und Her mit den Missionen. Die Fackeln. Hell yeah! Jetzt kemmen mer allerdings widder zum Leuchtturm uff. Is der richtige Weg? Was sagt er? Da, ey. Oh Gott, schee durchs Gebüsch. Hat mer jetzt nix Guts. Aha, en Flotter. En flotter Doder. So, dem hab ich den Schädel gezogen. Laut Radar da oben. Das Ziel wird aber da hinten. Ja, Mann, keine Umwege. Wobei, doch Umwege. Glaub ich, net so gedacht gewesen, dass ich da hinten abkürz. Ja, gute Frau. Die verlaufen da wieder. Oh yeah, bringing the pain, baby. Auf H halt ich meine Heilung, gell? Bei Bedarf. Aber hallo. Angetreten. Oh. Der Schuss nach hinten losgegangen. Aber hallo, Babe. Hat er weh da? Nicht, oder? Mein Brecheisen. Da is. So, den hat's zerlegt. Nach Art des Hauses. Die dumm is, drum bin ich noch net bei die Fackeln. Hey, du hier. Die Blaue Lagune. Die Lagune der Zombies. Ja, Mann. Die Vierer da. Oh, gekonnt die Tritt in die Schnauze. Oh, noch net gut, oder wie? Scheiße, die machen mich fertig. Freunde, jetzt Prügel. Ja, Mann, ich gönn mir mal eine Heilung, ha? Für zwischendurch. Ein gescheiter Schuss, gell? Geht schon. Schnauze, Mann. Pass auf, da blinken die Kisten. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Batterieflaschen. Bitte nicht dabei. Schon zufällig? Stay the fuck down! Ja, Babe, trau dich noch. Trau dich. Fuck! Traust du dich? Verhau ich dich. Oh Gott, ich hör ihn schon. So, den hat er auf die Schnauze gehaut. Und den anderen Typen schmeiß ich die Gasflaschen in die Schnauzen. Damit er sich auskennt. Ja, da ist er. Aus der Kisten? Geht schon, oder? Nein, grad nicht. Da kann ich jetzt die Kiste platzieren. Weiß ich gar nicht. Was, die Fackel, Mann. Weg das. Something good in here? Okay, unten bleiben. Ach so, der möcht die Kisten. Ja gut. Scheiße. So, die druffe. Okay, die Damen und Herren. Meine Fackeln hab ich. Hau ich ab. Wo schon bin ich? Ja, jetzt hat er das Messer im Ranzen stecken. Die dumme Kuh. Messingschlagring. Mag ich gar nicht haben. Jetzt möcht er, wo soll er hin? Ach so, viere wollt er. Na gut. Hab ich viere. Und da muss ich jetzt zu Trevor. Der ist drüben im Leuchtturm. Und dann werden wir im Leuchtturm eine Pause einhauen. Wohlgepflegt. Oh Gott. Man müsst grad durch den Dschungel kommen. Over here, moron! Ja, im Grunde war's ja nicht weit, gell? Aha. Da ist er. Zombie-Arsch. Hat dich ganz aus Versehen ins Hirn gerennt. Na, blöde Kuh. Autobahn, ich fahr jetzt. So, wir sausen jetzt in die Pause. Where the hell did I put that? Was sagt er? Kenn ich nicht. Da gibt es eine Schnellreise. All those passengers, if they're alive, they'll need our help. Hurry, please. She's in a lot of pain. Da komm ich noch nicht rein. Bitte, eine Werkbank haben wir nicht gehabt, oder wie? Something good in here? Okay, Trevor, da bin ich. Sinamoi's boys aren't doing a damn thing to prepare. Not like we are. Here, take this. Just a token. Die Kleinigkeit. Ein Hammer, toll. Hab ich nötig. Wobei. Ja, da schmeiß ich halt. Das Rohr weg. Ach so, verstehe. Wie schaut denn hinten seine Porno so? Okay, Leute, ich würd mal sagen, jetzt machen wir eine Pause. Und die mach ich da erinnert. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.